Захар Александрович Поросенов Совет Армиязына 1949 чылда хабылған. 1950 чылда ағаа Кореядағы чаада аралазарға киліскен. Пу чазыт хан тӧкісте Совет Союзы Американаң хабызы халған. Хазинда пастағызына бактериологический паза наа тиріглер тузаланысха кирілгеннер. Захар Александрович 3 чыл парған чаалазығда зенитный артиллерияның разведчигі полған. Парашютисттер аны 40 самолёт, то 40 парашютист сәкіріліп, анаң ол парашютисттерні тузыраттылар. Ну, улуғ ӧзі парашют. Аны легче аттағы. Кореяны ікі хазна чарыбысхан талас Илбек Адалығ чааның узарылғаны полған. Аннаңар даа мында араласхан кізілер Адалығ чааның ветераннарына санал парғаннар. Олох туста 1941–45 чылларда сарбах Захар Александрович колхозта тоғынған. Мал хадарарынаң пасти ағас пилеттеріне теере тоғыстарда араласхан. Ӧзӧкісті паза чааның сизік чуртазын прай кӧрген. Мындағ пирік чуртас аны чапчаң хылыхтығ ит салған. Чиит туста Хызыл аалда ол чіли тайларны ӱгредіп, чалаң ойлачатхан ирен дее чох полған. Сӧӧгім Пӱрӱт. Ӧскен-тӧреен чирім Хуба чир, мыннаң ырах нимес тігі. Ӱс хазында. 28 чылда тӧреем. Хада хонғаны Степанида Ивановна Арыштаеванаң 60 чыл Пик Сӧбіреде чуртааннар. Пис пала ӧскір салғаннар, ӱс оол, ӱс хыс. Сағамғы туста изен-хазых ікі ле хызы халған. Че ағаны удаа кӧргенектері ӧріндірчелер. Ам пабама 90 час толды, алғыстапчам аны. Ӱререк чуртазын, хазых ползын. Кічіг хызын Ирида Ахпашевна пістің чон саблығ кӧгҷі чіли таныпча. Аның ах ӱс сарыннары хайдағ даа той-пайрамнарны паза ойын программаларын чазапча. Ираида Захаровна ол кӧглерні ідӧк пабазынаң истіп алча. Піди пірееде хайди даа кӧңні полза, ырлап салча. А ӧнетін піди састырзаң, ол сағысха кир полбинча. Анаң піди ырлаан ол. Ах тар тасхылның ӱстӱнде ах пулут чайыл турчадыр. Ах тар чазыда чӧрчатсам, астых парбазын кӧксіҷем. Пӱӱн Захар Александрович Поросенов 90 чазын толдырча. Хазна президентінің хости піс тее улуғ частығ ағаны паза чаа ветеранын мындағ танығлығ кӱннең алғыстапчабыс. Сірер, Захар Александрович, чуртас чолыңар хоостыра пӱӱнгі тӧлгеде чахсы кӧзідім полчазар.